Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى في القرآن العظيم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah salat Jumat untuk GICC kampus Sidion Allah Subhanahu wa taala. Bila kita panjatkan puji besar sembur atas Allah yang mana pada hari ini Allah masih memberi kita nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga pada waktu yang mulia ini kita bisa hadir di GICC ini dalam rangka melaksanakan sholat Jumat secara berjamaah. Sholat wa salam daimaini mutalazimaini ala habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam tercurahkan kepada kita besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wa syukratul hamdulillah. Marilah kita sama-sama meningkatkan takwa iman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bertakwa kepada Allah, menjalankan apa yang Allah telah perintahkan dan menjauhi apa yang Allah telah larang kepada kita semuanya. Jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW berutus di muka bumi ini tiada kecuali untuk menyempurnakan akhlak manusia. Beliau diutus di muka bumi ini kecuali untuk menyempurnakan akhlak manusia. Sebagaimana yang beliau ungkapkan di dalam sabdanya, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya kata Rasulullah, aku diutus di muka bumi ini untuk menyempurnakan, untuk memperbaiki akhlak manusia. Sebagaimana Allah tegaskan dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak mengutus wahai Muhammad kecuali yang memberikan rahmat bagi semesta alam ini. Jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, oleh karena itu hendaklah di antara kita untuk menyampaikan kebaikan, hendaklah di antara kita untuk menyampaikan kebenaran, mencegah perbuatan keji dan munkar. Inilah yang Allah katakan di dalam surah Al-Imran, orang-orang yang telah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala ini, mereka yang akan mendapatkan kebahagiaan, mereka akan mendapatkan keberuntungan. Wa lakum minkum ummatun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Qala Rasulullah SAW, man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa in lam yastati' bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika a'ammu min al-iman. Antara kita melihat kemungkaran, hendaklah kemungkaran tersebut dengan tangan kita, tidak mampu dengan tangan kita juga dengan lisan kita, tidak mampu kita juga dengan tangan dan lisan kita, hendaklah kita dengki, kita iri, kita membenci apa kemungkaran yang terjadi di hadapan kita, dan ini merupakan iman yang paling lemah. Para ulama menafsirkan maksud dengan tangan adalah sesuatu kekuatan yang dimiliki oleh seorang pemimpin, sebuah kekuatan yang dimiliki seorang pejabat, sehingga dengan tangan dia mampu melaksanakan keadilan dan bijaksana ketika menjadi seorang pemimpin.
Inilah hebatnya seorang pemimpin. Dia mampu melerai, dia mampu berdakwah dengan kepemimpinannya, dengan kebawasaannya, dengan kedatangannya. Maka Allah katakan 7 golongan pemimpin, 7 golongan orang yang akan dibinaui di hari kiamat. Salah satunya adalah pemimpin yang adil dan bijaksana, pemimpin yang sayang kepada rakyatnya, pemimpin yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu doa yang akan mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada batasannya, yaitu doa-doa para pemimpin yang adil dan bijaksana. Yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kita melaksanakan amalan soleh, kalau kita bertakwa dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk diri kita sendiri, biasanya orang lain akan memuji kita, orang lain akan mengagumi kita, orang lain akan terlena, mereka akan memuji apa yang kita lakukan, bahkan mereka menyanjung-nyanjungkan kita. Tetapi ketika kita melakukan amal soleh dan kemudian mengajak orang lain untuk berbondong bersama-sama, beribadah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di sini kita akan melihat siapakah sebenarnya teman kita, siapakah orang-orang sekeliling kita. Mereka akan mencemoohkan kita, mereka akan merendahkan kita, bahkan mereka mengatakan urusi agamamu, urusi perilakumu, urusi ibadahmu, masing-masing kita mempertahankan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini tentunya salah dan konsep agama Islam untuk bersama-sama menolong dalam kebaikan, untuk bersama-sama berlomba dalam kebaikan, jadi beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fastaghfiru lillahi. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya ini sebuah tantangan dakwah. Apapun yang kita lakukan kebaikan, apapun yang kita lakukan untuk mendapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, di sana sudah ada sunatullah. Ada orang yang benci dengan kita, ada orang yang akan meremehkan kita, ada orang yang akan menghalangi dakwah kita. Sebagaimana baginda besar Nabi Muhammad SAW, beliau sebelum diangkat menjadi Nabi dan Rasul dijuluki dengan Al-Amin, orang yang sangat dipercaya. Orang yang saja ketika itu orang-orang musyrik menitipkan sebagian hartanya kepada baginda besar Nabi Muhammad SAW, dan mereka pulang kembali menemui harta yang tidak ada satupun hartanya yang berkurang. Inilah kepercayaan yang dipercayakan kepada baginda besar Nabi Muhammad SAW, dan beliau dijuluki Al-Amin, orang yang sangat dipercaya. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengamanahkan menjadi Nabi dan Rasul untuk menyampaikan risalah dakwah ini, beliau meyakinkan kepada orang musyrik, hai orang-orang musyrik, percaya tidak, wahai orang-orang Quraisy, saya ini adalah Muhammad, utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka menjawab, wahai Muhammad, sebenarnya kami meyakini kamu adalah orang yang sangat dipercaya, orang yang sangat jujur. Beliau menegaskan, wahai orang-orang Quraisy, percaya tidak kalau saat ini juga, detik ini juga ada balapara yang akan menghancurkan kita. Tidak ada satu pun yang mengingkari dan mengatakan, ya Muhammad, kami percaya, kami tidak pernah menemukan kata ini dalam keadaan berbohong. Kemudian beliau menegaskan lagi, wahai orang-orang Quraisy, percaya tidak kalau saya adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, membawa risalah dakwah ini, risalah ini mengajak kita dalam kebenaran. Kemudian satu persatu mereka mengatakan, ya Muhammad, kamu sudah tidak waras lagi ya Muhammad. Ya Muhammad, kamu sudah gila ya Muhammad. Ya Muhammad, kamu seorang penyihir. Inilah perilaku yang telah diperlukan oleh orang-orang Quraisy. Mereka menghina, bahkan mengatakan baginda besar Nabi Muhammad SAW orang yang gila, namun gila berzalim. Bahkan pamannya langsung berdiri mengatakan, ya Muhammad, takkan lagi ya Muhammad, alihada jama'atana. Hanya sekedar ini saja kami dikumpulkan untuk mendengarkan pembicaraanmu, untuk mendengarkan omongan yang kosong wahai Muhammad.
Kemudian dia mengatakan, "Siapa kamu Muhammad?" Langsung dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hamalatal hatab fi jidiha hablum masad." Abu Lahab itu masih hidup, tetapi dia sudah dinobatkan nanti kelak di akhir hayatnya, di akhirat nanti dia langsung penghuni neraka. Jamaah sholat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beginilah tantangan dakwah yang dihadapi oleh Rasulullah. Beliau diiming-imingi kekayaan, tetapi ditolak dengan harta yang banyak yang diberikan kepada baginda besar Nabi Muhammad. Beliau diiming-imingi untuk menjadi pejabat, memiliki kekuasaan, tetapi beliau menolak. Beliau diiming-imingi seorang wanita, beliau juga menolak. Kemudian orang-orang Quraisy tidak pernah putus asa dan berkesimpulan, "Wahai Muhammad, bagaimana kau hari ini kami bangsa Quraisy bersama umatmu untuk menyembah Allah, sedangkan besok kaummu dan umatmu bersama kami untuk menyembah Lata, Uzza, Manat, nama-nama berhala mereka yang lebih kurang 360 berhala yang berada di dalam Ka'bah dan sekitarnya." Kemudian inilah asbabun nuzul lakum dinukum waliyadin, sebuah komitmen yang luar biasa yang Allah sampaikan di dalam firman-Nya. Katakan ya Muhammad, agama mereka adalah agama mereka, akidah mereka adalah akidah mereka, sementara kita agama kita yakni millah kita, inna dina indallahil Islam, agama yang telah diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala tiada lain hanyalah agama Islam. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari keyakinan selain agama Islam, maka kelak mereka di akhirat termasuk orang-orang yang merugi. Inilah komitmen yang luar biasa. Lakum dinukum kalian, agama kalian adalah agama kalian, sementara kita istiqomah sampai akhir hayat kita untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sholat Jumat Allah Subhanahu wa taala, orang-orang Quraisy, orang-orang kafir ketika itu mereka tidak pernah putus asa. Mereka gagal dalam menginginkan kepada baginda besar Nabi Muhammad berupa harta, berupa kekayaan, berupa wanita dan tahta dan sebagainya. Beliau datang kepada pamannya Abu Thalib dan mengatakan, "Wahai Abu Thalib, coba disampaikan kepada Nabi Muhammad untuk tidak lagi berdakwah." Kemudian Abu Thalib menyampaikan ini kepada baginda besar Nabi Muhammad SAW. Sambil menangis, Nabi Muhammad bersumpah, "Ya Ammi, law wada'u samsa fi yamini wal qamaru fi yasari, ala atuka hadal amal wa kaifanku." Seandainya mereka mengatakan matahari di dalam kananku dan rembulan di kanan kiriku untuk mencegah saya untuk menyampaikan risalah dakwah ini, kebenaran ini, agama yang telah diridhai Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad bersumpah sampai akhir hayat, selagi nyawa ini masih bersatu kepada jasadnya beliau bersumpah tidak akan berhenti dalam melakukan kebaikan, dalam menyampaikan kebaikan, dan memberikan uswah hasanah kepada orang-orang sekelilingnya. Jemaah sholat Jumat Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dari khutbah yang singkat ini mengingatkan kita bahwasanya manusia yang terbaik di antara kita adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang mampu memberikan kebaikan bagi orang lain, yang mampu memberikan kontribusi yang terbaik kepada orang lain, manusia yang berkualitas, sebagaimana Allah katakan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur." Mudah-mudahan khutbah yang singkat ini mengingatkan kita untuk selalu meningkatkan ibadah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى في القرآن العظيم: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات منهم والأموات إنك على كل شيء قدير ولا حول إلا بالله العلي العظيم. اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يقبل وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع. اللهم سهل أمورنا وأمور والدينا وأمور أساتذتنا ما دام في السماوات والأرض واجعلنا من المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر المسلمين وأهلك الكفرة المسكين واليهود الظالمين أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وانصر مجاهدين في كل مكان وقت الزمان. اللهم امنع منك وأمناءها. اللهم ثبت سمنهم وزلزل أقدامهم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.